walka numer 2. 75 kg K1 Rules. Do niebieskiego narożnika zapraszam zawodnika Igora Ambroziaka, Paco Team Katowice. Walka 3 razy po 2 minuty, 75 kg K1 Rules.
Zakończyła się druga runda. Pachotki, Katowice. Proszę Państwa, zakończyła się walka. Numer 2, walka 75 kg. Igor Ambroziak, Arkadiusz Skora. Obaj zawodnicy Pachotki, Katowice. W drugiej walce czwartej gali kickboxingu, polskiej ligi kickboxingu i gali Silesia Professional Boxing zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego przez KO. Zwycięzcą walki Arkadiusz Skora, Pachotki, Katowice. Podziękujmy obu zawodnikom.